Перши собор влонї отримани з помоцу Министерства польопривреди и Министерства за реґионални розвой, алє того року материялни средства з боку держави виостали, та орґанизатор прейґ новосадскей фирми Инфотим Лоґистика нашол спонзорох за викладачох и за трошки нащиви и пребуваня ґрупи зоз 13 членох Дружтва аґрарних новинарох. Задружни савез Южней Србије од 2014. Задружни союз Южней Сербиї настал 2014. року як потреба за орґанизованьом и потримовку задруґом зоз Нишавского и Топлицкого округу. Спочатку 14 стари задруґи були у союзу, а вец 2016. ступел на моц нови закон о задруґарстве, у чим активно участвовал и наш союз. Приключели ше ґу нам и задруґи зоз Пиротского, Пчиньского и Ябланицкого округу и одтеди нам урядове мено Здружени союз Южней Сербиї. У союзу здружени 84 активни задруґи, хтори просеково маю по 30 членох, цо импозантне число. Додала бим же вецей як 50% польопривредни ґаздовства уключени до задруґох. Тогорочни, як и лоньски собор задруґарства, отримани у Доме войска Сербиї у центру Ниша и позберал коло 60 викладачох. На югу Сербиї у остатнїх трох рокох формовани 90 нови задруґи, и то вельки успих, алє тим задруґаром треба вельо векша и ширша помоц же би ше отримали и могли жиц зоз своєй продукциї. Прето ше Задружни союз у першим шоре намага координовац медзи самима задруґами. То им главни мотив за роботу, бо ше задруґи медзисобно помагаю. Други императив им едукация парастох и конкретна помоц у роботи и обставаню, же би були задовольни и остали на валалє.